Tapu ki he ʻOtua Māfimafi, ʻoku ʻafio ʻi hono fale tapu. Pea ʻoku ou fakatulou e Palokia ʻAsopesio Malia. Kau toʻo muʻa e faingamālie ko eni ke u fakafofonga atu hotau ʻEiki Huhuʻi, Tamasiʻi ko Sēsū Kilisitō, pea pehē foki ki he tangataʻeiki pātele, Pātele Maliu Moeʻao ʻOtutaka, ʻa hono talitali loto māfana, loto fiefia kimoutolu, siʻi ngaahi makapuna ʻo Poʻoi, mo houʻeiki ʻo Falaleu, ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. ʻOku tatau mo e hā ʻa ʻetau fiefia, ʻetau feʻaʻaki hotau ʻaho ko eni. ʻO tau hūfanga ʻi he Sangato Polomeo mo hono ʻaho, ke momoi hake ʻetau ngaahi feinga kotoa pē. Pea ko ia ai, ʻoku ou fiefia lahi ke u fakafofonga atu ʻa Pātele ʻi he fatongia. Tau fakatauange pē, ko e hiki feilaulau, fakafetaʻi ʻoku tau fai, ko e ngaahi maʻuʻanga tāpuaki, ʻi he ngaahi hala fononga hotau ngaahi fāmili hono kotoa. Mālō ʻaupito, ʻoku ou fakamolemole, mou meʻa hake, hoko atu ʻetau misa. Kolōlia ki he ʻOtua ʻi tuʻunga lava, pea maʻu ʻi tuʻunga ʻi he fonua ʻa e fakaʻapaʻapa ki he tangata kotoa, ki he ʻOtua maʻu ola. Ko e kupu tuʻatahi ki hotau ʻOtua ʻi tuʻunga lava. ʻEpa, kolōlia ki ho hingoa, ʻi he meʻa ki he fale tapu, ki he fale tapu ʻo ʻAka Malia ʻi heni, ʻi Tenape. ʻIo, ʻi he ʻana kia kimoutolu ʻi tenei lā, ʻio, ʻi lunga ʻo e kaupapa ʻo e misa. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou kātoa. Kia ora koutou mai kātoa. ʻI he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. ʻI he ʻaho ko eni ʻoku tau kākā mai, fakataha pea mo e siasi, ʻa e ʻaho ʻo Sangato Sālesi Polomeo. ʻIo, ko e Sangato hūfanga eni ʻo e kau tauhi. ʻE tau hoko kotoa ko e kau tauhi fakalaumālie, ʻikai ngata pē ʻi he laumālie ka ko e sino pea mo e ʻatamai ʻo tautolu. Ui ʻa tautolu hangē ko e fakaafe pea mo e, ʻio, mo e meʻatokoni fai limu. ʻA e fānau pea mo e makapuna kotoa ʻo Poʻoi, Falaleu, Uēsiliana. ʻIo, pehē foki ki he ngaahi kupu tefito kotoa pē ʻo Vavaʻu ʻi heni ʻi he ʻaho ko eni. ʻOku ʻi ai e fiefia, pea mo e talitali ʻa kimoutolu ʻi he ʻaho ko eni. ʻI he anga ʻetau fakafeangai, ʻa ʻetau sio ki he anga ʻetau fai fononga pea mo e ʻEiki ʻi he ngaahi ʻaho ʻoku tau maliu atu. Lahi ʻetau ngaahi tōnounou, ʻio, ʻetau ngaahi fehālaaki, ʻetau hanga ai ʻo kole, kole ʻa e ʻEiki, ke tau tuʻu ʻo taau, mo e hake ʻa e misiteli toputapu ko eni. Folofola mai ʻa e ʻEiki kiate kitautolu he pongipongi ni, ʻi he ʻIpiseli ʻa Paula fakaʻilonga. Vakai, naʻa ʻiloa ange ʻoku mou anga hiki, te u ʻai atu eni kiate kimoutolu, he kuo u laveʻi ʻa e ʻofa lahi ʻoku fai ʻe he ʻOtua maʻaku. Kuo mou ui fakatōkilalo, ka ke ʻiloʻi ʻa e tui kuo ʻomi ʻe he ʻOtua maʻana. Pea ʻoku takitaha hono ʻaonga, ko e fakatātā lelei ia ki he anga ʻo ʻetau nofo. He ʻoku tau tokolahi. Ka ko e ngaahi kupu kitautolu ʻa e sino ʻo Kalaisi, ko e ngaahi kupu fekauʻaki. ʻOku tau takitaha pē ʻa e faʻahinga ivi kuo ʻomai ʻe he ʻOtua ke te ngāueʻaki. Ko koe ʻoku ke maʻu ʻa e ivi fakapalōfita, fakaʻaongaʻi ia ke aʻu ki hono ngataʻanga ʻo e tui. Ko koe ʻoku ke maʻu ʻa e ivi tokoniʻi ʻa e kakai, fai leva ʻo tokoni. Ko koe ʻoku ke maʻu ʻa e ivi ke faiako, fai leva ʻo faiako. Ko koe ʻoku ke tanumaki ʻa e tui ʻa e niʻihi, fai leva ʻo tanumaki. Ko koe ʻoku ke maʻu ʻa e ivi ke taki ʻa e ngāue, fai ke aʻu ʻo taki. Ko koe ʻoku ke maʻu ʻa e ivi ke fai ʻa e ʻofa ki he kakai, fai loto fiefia ʻo ʻofa. ʻAi ke moʻoni hoʻomou ʻofa. ʻAi ke mou fehiʻa he tōʻonga kovi kotoa pē, kae pipiki he ngaahi tōʻonga kotoa ʻoku taau. Mou feʻofaʻaki, he ko ʻetau tehina kitautolu ʻia Kalaisi. Mou fakaʻapaʻapaʻaki, ngāue mālohi, ʻoua ʻe fakapikopiko, kae tōtōivi he ngāue ʻa e ʻEiki. Fiefia maʻu pē ʻi hoʻomou fakatuʻamelie. Ka hoko mai ha faingataʻa, pea mou kātaki mo lotu maʻu pē. Tokoni ki he kakai lotu ʻoku nau fusimoʻomo, pea fakaafeʻi homou ngaahi ʻapi ʻa e kakai kehe. Ko e folofola tonu ia ʻa e ʻEiki. Saame fetaliaki, Saame 88, ko hoʻomou tali. Ko ʻeku ʻofa, ʻe tauhi maʻu ai pē maʻa e ʻEiki. Tataki atu ia. Ko ʻeku ʻofa, ʻe tauhi maʻu ai pē maʻa e ʻEiki. Te u hiva maʻu ai pē ki hoʻo ʻofa, ʻe ʻEiki, mei he kuonga ki he kuonga. Ko hoku ngutu ʻe kalanga ai pē ki ho lāngilangi. Ko ʻeku meʻa eni ʻoku moʻoni kiate au. Ko hoʻo ʻofa ʻe tuʻuloa ʻo taʻengata. Pea ko hoʻo moʻoni ʻoku moʻoni ʻo hangē pē ko e langi. Mou tali, ko ʻeku ʻofa ʻe tauhi maʻu ai pē maʻa e ʻEiki. Kuo u ʻosi fakahoko ʻeku kovinānite mo ia kuo u fili, mo fuakava ki heʻeku sevāniti ko Tēvita. Te u langa ho puleʻanga ke tuʻuloa ʻo taʻengata, mo fokotuʻu ho taloni he ngaahi kuonga kotoa pē. Mou tali, ko ʻeku ʻofa ʻe tauhi maʻu ai pē maʻa e ʻEiki. Pea ʻe fakalea mai kiate au, ko ʻeku Tamai koe, ko hoku ʻOtua, ko e maka ʻoku ne fakahaofi au. Te u taʻofi ai pē ʻeku ʻofa maʻana, pea ko ʻeku kovinānite ʻe tuʻuloa mo ia. Mou tali, ko ʻeku ʻofa ʻe tauhi maʻu ai pē maʻa e ʻEiki. Ko ʻeku moʻui mo ʻeku ʻofa ʻe faʻofale ai pē ʻiate ia, pea tuʻunga ʻi hoku hingoa, ko hoku mālohi ʻe vikia. ʻE fakalea mai kiate au, ko ʻeku Tamai koe, ko hoku ʻOtua. ko e maka ʻoku ne fakahaofi au. Mou tali. Fakateu e ongoongolelei, mou kātaki ʻo meʻa hake. Ko au ʻa e tauhi sipi lelei, ko e folofola ia ʻa e ʻEiki. ʻOku ou ʻilo ʻeku fanga sipi, ʻilo au ʻeku meʻa. Sione ko hono 10 ʻo e vahe. Ko e tauhi sipi lelei au. Pea kuo pau ke liʻaki ʻe he tauhi sipi ʻene moʻui maʻa ʻene fanga sipi. Ko ha taha tauhi sipi totongi, ʻoku ʻikai ke hangē ia ko e tauhi sipi lelei. ʻOku ʻikai foki ko ʻene fanga sipi. Pea ko e sio atu pē ʻa e tokotaha ngāue totongi, ʻoku haʻu ha ulofi, kuo hola ia kae liʻaki e fanga sipi. Pea ʻoho mai leva ʻa e ulofi ʻo fakamovetevete ʻa e fanga sipi. Ko e hola ʻa e tokotaha ngāue totongi, he ʻoku ʻikai ke ne mahuʻingaʻia he fanga sipi. He ko au ko e tauhi sipi lelei, ʻoku ou maheni ia mo ʻeku fanga sipi, pea ʻoku maheni ʻeku fanga sipi mo au. ʻOku hangē pē ia ko e maheni ʻeku Tamai mo au, ia pea u maheni mo ia. Ia kuo u toe mateuteu au ke u aʻu ʻo mate maʻakimoutolu. ʻOku ʻi ai ʻeku fanga sipi kehe kuo teʻeki ke fakahū mai ki he lotoʻā sipi. Ia kuo pau ke fakahū mai pea mo kinautolu. Ia te nau fakaongo ia mo kinautolu ki hoku leʻo, pea ʻe taha ʻa e tākanga sipi, pea taha ʻa e tauhi sipi. Ko e ongoongolelei tonu ia ʻo e ʻEiki. ʻI he taʻu ko e 1811 nai, ko e taimi ia ne tukuʻau mai ai ʻa e kau ʻUvea, neongo naʻe ʻi ai ʻa e ngaahi fekauʻaki pē ʻa Tonga pea mo ʻUvea ʻi he kuonga kimuʻa. Ka ʻi he 1811 ne kamata ai ʻa hono ʻomi e lotu, ʻio ko e pehē ko e lotu Tonga. ʻA ia ko e Siasi Uēsiliana ia, ʻi ʻAositelēlia, ko e Metotisi, pe ko e Siasi Palotesitanī. ʻA hono ʻomi e lotu mei Tonga ʻio ki ʻUvea. Pea tali ia ʻe Foʻoi, ē. ʻIo neongo naʻe ʻikai ke ne tali kakato, ka naʻe ʻio, pea mo fai holo pē ʻene ngaahi ʻulungaanga kimuʻa, ē, ʻa ia ko e ngaahi ʻulungaanga. ʻIo ke pehē ke tali pē e lotu. Pea aʻu ko eni ko ē ki he taimi ne tūʻuta ai ko eni ko ē ʻa e Siasi Katolika, ʻa ia ko e taumuʻa, ʻio ko e taumuʻa mai ki Vavaʻu. Ko e talanoa ko eni, ne talanoa mai ia ʻe Pātele Tāvite, hangē ko kimoutolu ko ena ʻoku hanga ʻo meaʻi ko ē ʻa Pātele Tāvite. Ko ʻenau sio ko eni ko ē ki he Pasifiki, pe ko Oceania, ne foʻou. He ko e ʻuhinga ko e feituʻu fakamuimui taha pē eni ki he anga ʻenau vakai ki he fakamafola lotu, ē? Kuo nau ʻosi kapa ʻe nautolu ʻa ʻIulope pea mo ʻAmelika Latina. Ko e konga pē eni ne toe ke nau aʻu ko ē ki ai. ʻIo ko Oceania, ko Pasifiki. Pea pehē ne ʻikai ke nau hanga ʻo ʻiloʻi pe ko fē ʻa e feituʻu te nau kamata mei ai. Pea ne pehē ne nau taaʻi leva ʻa e fuʻu, ʻa ia ko e foʻi laine ē? Pea ko e fetaulakiʻanga ko eni ʻo e ongo laine ko eni, north, south, west, east, ko Vavaʻu. Ne nau fai folau mai leva ke ō ki he feituʻu ko eni. ʻIo, ko e motu ko eni ke kamata. Pea ʻaki ʻenau fakakaukau, he ko ʻenau ʻilo mei he ngaahi talanoa kimuʻa, ko Tonga ne hanga ʻo kapa e Pasifiki kātoa. Pea pehē ke nau fakaʻaongaʻi ʻa e vaka ko ia. Ko Tonga ko e kūfeke, ʻio ko Tonga ko e pule nai ia. Ke vaka ai ʻa e lotu Katolika, ko e tui Katolika ki he Pasifiki, ke nau fakaʻaongaʻi ʻa e ngaahi teunga fakatuʻi nai, ē? ʻA e kingdom. Pea nau ō mai ko ia, ʻio pea ʻikai ke tali, foki ai ki ʻUvea. ʻA e ʻuhinga, ko e fakalotokovi pē ia ʻo e kau misinale ko eni, ʻio ko e Uēsiliana. He ko ʻenau ʻiloʻi ʻe nautolu ia ko e kau ʻUvea, ʻoku nau kei kai tangata, ē? Pea naʻe pehē naʻa nau hanga ʻo siʻi lohiakiʻi ʻa e kau pātele Katolika ko eni, ke nau ʻalu ki ʻUvea, ko e ʻuhinga ʻoku teʻeki ke aʻu ki ai e lotu, ko e ʻuhinga ʻoku nau ilifia nautolu ia he kau tama ko ē. Pea naʻe pehē, ko e foʻi ō atu ko ia ʻoku nau pehē, ko e ʻosi kotoa ia, ko e mate ia, ʻio ko hono tāmateʻiʻanga ia ʻo e tui fakakatolika, ʻio ʻi ʻUvea. Ē? ʻIo ʻe hanga ʻe siʻi mātuʻa, ko homou fanga kui, ē? ʻIo ʻe hanga ʻe he mātuʻa ʻo siʻi tāmateʻi e kau pātele ko eni. Pea mo e kau felā. Ka naʻe ʻikai ke pehē. ʻI heʻenau ō atu, ne hoko ia ko e, ʻio pehē ko e vai ʻoku mapunopuna, ʻo liliu kotoa ʻio ʻa Futuna ia pea mo ʻUvea. ʻOsi ko ia pea ko e haʻu e ngaahi tuʻi ko eni ko ʻUvea. Ka ʻosi kole ange ki hono tehina ko Poʻoi ke na lotu Katolika. ʻIkai ke tali ʻe Poʻoi, ē? ʻAki ko e ngaahi kuo ʻosi tali ʻio ia ki he lotu Palotesitāne, lotu ko e ngaahi Uēsiliana, ko e Metotisi nai. Pea ko e tama ko eni, naʻe ʻikai ko ha tama naʻe ʻulungaanga lelei, tama naʻe pau. Naʻe hou tama. Pea naʻe kau ia he kau malu, hangē ha kiʻi foʻi kapineti nai. Ē, ke tāmateʻi ko eni ʻo Sangata ki Losani. Naʻe kei nofo pē ia ʻio ke fakapoʻuli ko ia. Pea tuʻutuʻuni leva mai ʻio ʻe Lavelua. ʻAki e ʻiloʻi mai ʻe Lavelua ʻa e fekāingaʻaki ko eni ʻa e lotu, ʻa ia ko e lotu ʻa e ngaahi Uēsiliana, Katolika, ko e liliu kātoa ko eni ko Futuna mo ʻUvea. Pea pehē naʻa ne hanga leva ʻo tuʻutuʻuni, ʻa koe mo ho fale ʻi he taimi ni, hiki ʻo ʻalu ki he feituʻu ne ʻomi mei ai e loto ko ena. Ka ko e tuʻunga ena ʻoku tukuʻau mai ko eni ko e ʻomi ko eni ko e mami ʻUvea. Ko e tuli ʻo kinautolu he ngaahi meʻa fakapolitikale. Toe tuli ʻo kinautolu mei he ngaahi meʻa fakalaumālie nai, pe ko e tui. ʻA ia ko e tui Katolika, ko e tui Uēsiliana. Ka ko ʻenau tukuʻau mai ko ia, ʻomi ko eni ko e ngaahi Tonga ne pehē ko e ngaahi vaka fakamataka, vaka niu. ʻIo ne pehē ko e totongi ia ʻo kinautolu ʻe he kau tama ʻAmelika ʻi he anga ʻenau kila. ʻIo te mau ʻave ʻa kimoutolu ki Tonga, ka ko e meʻa ia ne fai, ke tau ʻuluaki ō ʻo ngaahi niu, ʻio ke totongi ʻaki hoʻomou ʻalu. Pea pehē ko e ngaahi vaka lalahi naʻe tolu. Ē? Haʻu e ʻuluaki mo e ua, ō ki Tongatapu. Ē? ʻA e kau Naufahu, ʻa e kau puleʻanga ko ena ʻi he feituʻu, ko ena ko e ngaahi Veitongo mo e meʻa. ʻA ia ko Hahake mo Halaliki. Pehē ko e vaka, ʻa ia ko e vaka fakamuimui eni, ko e pehē ko e kakai naʻe talavou. ʻOmi ko eni ko e meʻa ko ē. Siʻi ʻomi ko ia, siʻi kole hūfanga, pea pehē ne hanga leva e Siasi Tupu ʻUluaki ʻo ʻoange maʻa kinautolu ʻa e tapafā, ē? Toki tofi ia ki mui ni ʻa e feʻapu pē taha ʻo e. ʻA ia ko e vaka fakamuimui ia, ʻosi ko eni ko e ngaahi totongi kinautolu. ʻOmi ko ia, ʻa ia ko hono fuaʻi ko eni ko e ʻa e fuʻu tangai niu, ē? Ko hono haʻu ko ia ko e kakai pā, pela, ē? Ivi lahi. Pea mo e kakai fefine naʻa talavou hoki. Ē? ʻA e kau ʻUvea eni kātoa. Ē? ʻOmi ko ia, pea ne pehē, ʻio ne hangē ne siʻi kākā pē mai Siasi Tupu ʻUluaki, ko hono ʻomai he ko ena naʻe ʻikai ke fuʻu lelei ʻa hono maʻu ʻa e vaka. Pea ʻomai leva e kau, ʻio, e kau pāpela ko eni, pea mo e, ʻio, pea mo e hoihoifua ko eni homou fanga kui. ʻOmai leva tuku mai Falale, hanga atu pē ki ʻOtu Mapu. Ē? ʻIo ko e hangē ha ne pehē pē ke hanga he kau pāpela ko eni ko e ngaahi nau kone foki. Ē? Ke ne hanga pē ʻo pukepuke atu. ʻIo ke ʻi ai pē hano, ʻio hano kave ʻi Vavaʻu. Neongo e konga ko eni ko e tau kalala, he vaka, ʻio vaka Tupou Niu. Pea ko e siʻi tukuʻau mai ia ʻa e tau fanga kui ʻo aʻu ko eni ko e ki he kuonga ko ē. Ka ko e fehuʻi ko eni ko e ke. Hangē ko e anga e tau talanoa ko eni, ʻio ki he fonua ko eni. Tau ngāueʻaki e pehē, ko e kiʻi kiwi au. Kapau te tau ʻeke atu, ko e hā e kiwi? Ko e kiʻi manupuna, ʻoku siʻisiʻi hono kapakau, ʻoku ʻikai ke lava puna. Ngāueʻaki e fakafetauʻaki, mahalo ko e pia, mahalo ko e vala, ē? Mahalo ko e ngaahi pisinisi. Ē? ʻA ia ʻoku ngāueʻaki ia ki he, ʻio, fefakatauʻaki fakapuleʻanga, kae ngalo ʻe kitautolu. ʻIo hangē ko eni kapau ʻe ʻeke mai kiate au, ko e hā au ʻa e anga ʻeku fakafeangai ko eni ko ē ki Aotearoa, pea te u tali pehē, I'm a Tongan and I'm a New Zealander. Not a Kiwi. ʻI heʻetau fakafehoanaki ko eni ko ē ki he anga ʻetau, ʻi he pikinga ko eni ko ē mo e Falaleu, ʻo hangē ko e, ʻio ko e ngaahi tala ko eni ko ē, ʻio mei ʻAmelika Laʻi, ē? ʻA koe kotoa pē, naʻa ke sio ki Falaleu, naʻa ke kolosi Falaleu, pe naʻe ʻi ai haʻo kiʻi girlfriend, pe ko e, ʻio, pe ko e boyfriend ʻi Falaleu, kuo ke ʻosi Falaleu. Ke ʻai ai ʻene siʻisiʻi, ka ko e ope atu ʻa e anga ʻenau fakafeangai ko eni ko ē pea mo e Lola Hala. ʻI he folofola ʻuluaki ʻo e ʻaho ko eni, Loma ʻoku talanoa ai ki he ngaahi meʻaʻofa ʻa e ʻEiki. ʻA e ngaahi meʻaʻofa ʻa e ʻEiki ʻoku foaki atu maʻau. Pea naʻe ʻikai ke makatuʻunga ia ʻi haʻatau ngaahi ngāue lelei. ʻI heʻetau ngaahi sio ko eni ko ē, pea mo e anga ʻetau fakafeangai ko eni ko ē ki he kuohili. Ē? ʻIo pehē maki falaleu ka mo e ngaahi tōʻonga ʻoku fakangalongataʻa. Ē? Hangē ʻoku ngali ia he taimi ni ia ʻoku ʻikai ko ha, ʻio naʻe ʻikai ko ha ngāue lelei. ʻIo, ka ʻoku ou tui, ko e anga ia e moʻui ʻe kinautolu, ko e anga ʻenau tui ko eni ko ē, he kuonga ko ia, pea mo e mahino ko ia. Ē, lau ko eni ko ē ʻa Paula, kapau ko e hoko ko ē ko e faiako, pea fakaʻaongaʻi ʻa e ngaahi, ʻio, ʻa e ngaahi meʻaʻofa ʻe ne foaki ʻe he ʻEiki, ke ke faiako lelei. Ē, he lea, lea lelei. ʻIo, ʻulungaanga, ʻulungaanga lelei. ʻI he taʻu kuo ʻosi, ē, ʻa e ʻalu pē taimi, ē, ko e 2022, ʻa e sio atu ko e taʻu ko ē kuo maliu atu. ʻOku ʻalu pē ʻa e anga e tōʻonga fakafalaleu, ē, ke toe sai ai, ē. Tau sio ange ki he ʻaho ko eni, tui, mālō ʻa e ʻio ngata kau tangataʻeiki, taimi ni ʻo lō pē mo meʻa, te nau lava ke nau hanga ke puke, ē? Tau ʻalu ange ke toe sai ai, ē? Sai fakaʻofoʻofa ʻaupito, ē? ʻI he taʻu ʻe taha ne talanoa ai, ʻio, ko e ʻikai ko ha sai tungua ai. Ka ko e talanoa eni, pea ko e taha e fanga tamai ko Uinisi, pea naʻe fakaafeʻi ke lea ki he toʻutupu ko eni ko ē ʻo Neiafu. Pea ko ʻene talanoa ē, ko e ʻalu atu pē pea ne pehē, ʻio, mou laka maʻu pē ki he kovi. Hā, ko e hā, ʻio, mou laka maʻu pē ki he kovi, ko ʻai pē ke lelei, foki koko. Ko ʻai pē ke lelei, foki koko. Ko e mavahe pē mei he kovi, ʻoua te ke toe foki. Ē? Ngaahi talanoa nai ʻoku ngali ʻasi fakahua, ka ko e, ʻio, ko e ngaahi ʻulungaanga ia ʻe foaki mai ia ʻe he ʻEiki maʻa kitautolu ʻi he kosipeli ʻaho ko eni kia Sione, ʻi ko au ʻa e tauhi sipi lelei. Neongo ʻetau ngaahi ʻulungaanga ʻi kimuʻa, ka ko e tauhi sipi lelei ʻoku ne kei ʻofaʻi pē ʻa kitautolu. ʻAho ko eni ʻoku tau kātoangaʻi fakataha ai pea mo e Siasi Fakamāmani Lahi, ʻa e ʻaho ko eni ʻo e Sangato Kolonea. Pea naʻe tupu hake ʻa e tangata ko eni he taimi ʻene kei ʻi ai e ngāngāʻehu ʻi ʻIulope. ʻI he hanga ʻe he tokotaha ko eni, ko e ngaahi kau mōnike, ngaahi Martin Luther. Naʻa ne toe fakafehuʻi ʻe ia ʻa e anga e ʻulungaanga ʻi he fakatauhi sipi ʻa e siasi. Ko e taimi ko eni, ʻi he meimei hangē ne hanga e siasi ia he ngaahi meʻa fakamatelie, kae ngalo e ngaahi meʻa fakalaumālie. Pea naʻe hanga leva he tangata ko eni ʻo hanga fakafehuʻi ia, pe ko fē ʻa e meʻa ʻoku mahuʻinga, ko e koloa, pe ko e meʻaʻofa, ʻio, pe ko e pilitute ko eni ne hanga he, ʻio, he ʻEiki ʻo foaki maʻa kitautolu takitaha. Pea ko e, ʻio, ko e Sangato ko e ʻaho ko eni, ko ia naʻa ne hanga fakakilalo, naʻa ne hanga ʻohake ʻa e ngaahi leʻo ko eni ʻo kinautolu masiva, ʻikai ke nau lava ke nau fakahoko ʻenau ngaahi leʻo. Naʻa ne hanga fakahoko kinautolu, pea naʻe hoko ai ʻio, ʻa e liliu pea mo e fokotuʻutuʻu foʻou ʻa e siasi ʻi he senituli 16, ʻio, ko e 1540. Ē? ʻO toe, he ma ko e toe fokotuʻutuʻu ange ke toe lelei ange. Pea ko e pō leva kiate kitautolu. ē? ʻIo, ko taua ʻa e, ʻio, ʻa e fānau tupu ʻo Falaleu ʻo e ʻaho ko eni. Tau sio ko eni ki he kahaʻu, ka tau fakakaukau. Ko e hā nai e talanoa ʻe fai ʻe hoku mokopuna, ʻio, ki heʻene fānau, ʻo fekauʻaki pea mo au, ʻa ʻeku hanga moʻui ʻa e ngaahi virtute naʻe ʻomai maʻaku, ko e ngaahi meʻaʻofa fakaʻotua. ʻIo, ke u hoko ai ko e tangataʻi fonua Tonga. ʻIo, ʻuluaki ia, pe ko e tangata nai ne foʻu ʻi he ʻīmisi ʻo e ʻOtua, ua ko e Tonga, tolu ko e tapafā. ʻIo, ke tau kole ki he ʻEiki, ʻio, ko e hā e ngaahi, ʻio, meʻaʻofa ʻoku, ʻio, ne foaki maʻatautolu. Faihiva, tau, pule ngāue. Pe ko e hā pē ha ngaahi kupu tefito ʻoku ke ngāue mai falemahaki, pe ko e hā pē. You name it. ʻIo, we ask the Lord to give us that grace. ʻIo, to achieve in each and every one of us. Yes, to surface, yes, in each and every one of us, His gift. Yes, in and through, ʻio, the life and intercession of Saint Charles Borromeo. ʻOku ʻi ai e ʻofa lahi kiate kimoutolu, ʻe foki, ʻi he ngaahi tufunga faʻē, pea mo e ngaahi tamai kotoa pē ʻi he ʻaho ko eni. Ke tauange ka mo e misa toputapu ko eni, ke ne hanga ʻo fakafonu ʻetau ngaahi ʻaiʻanga meʻa, ʻio, ke tau moʻui ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni, ʻio, ke ne hanga ʻo tokonia kinautolu, neongo e ngaahi, ʻio, māfulifuli, ʻio, e taimi ko eni, ke hanga muʻa ʻe he ʻEiki ʻo foaki maʻatautolu ʻa e ʻofa, ʻa e tui, pea mo e ʻamanaki ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. So may the word of God bless us all. Kia ora. Siʻi kāinga, tau hanga muʻa ʻi he ʻEiki ko ʻetau Tamai ʻo kole ʻa e ngaahi tāpuaki ʻi he maʻatautolu, ʻa e maʻu ʻe he kāinga. Fakatauange, kuo hiko kitautolu e siasi, te tau ō atu ki hotau ngaahi māmani, ʻo tauhi kiate kinautolu ʻaki ha ʻofa ʻiʻo. ʻEiki ē, tali mai muʻa ʻemau kole ni. Fakatauange, ko e kau fai fatongia fakasivile, te nau foaki ʻenau lelei taha ki hono tauhi e kakai. Ka ʻoku ʻikai ko ʻenau fekumi pē ʻa kinautolu ki heʻenau takitaha fiemaʻu. ʻEiki ē, tali mai muʻa ʻemau kole ni. Fakatauange ke tau lava ʻo fakahā kiate kinautolu ʻoku fai fatongia maʻa kitautolu, ʻoku hounga kiate kitautolu ʻenau fai fatongia ʻi he ngaahi meʻa kehekehe. ʻEiki ē, tali mai muʻa ʻemau kole ni. Fakatauange ko e kau mahaki mo e kau tauʻatāina. nau maʻu e fakaʻapaʻapa mo e tokanga ʻo honau ngaahi fāmili. ʻEiki ē, tali mai muʻa ʻemau kole ni. Fakatauange ko kinautolu kuo mau muʻomuʻa atu ʻi he moʻui ni, te nau aʻusia leva e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻEiki ē, tali mai muʻa ʻemau kole ni. Ke tau hūfia ʻa e melino. Tamai Māfimafi mo ʻaloʻofa ʻa e ʻAfiona, ʻoku mau tuku ʻa e kolōlia mo e fakafetaʻi kiate koe, ka mau kole hoʻo melino ke nofoʻia ʻi homau ngaahi loto fale takitaha, pea ke mau ngāueʻaki ʻi he taimi kotoa pē. Ko homau fakanofonofo ē kuo fai ʻe he pātele. Pea ʻoku mau kole kiate koe ʻe Tamai, mau kau fakataha mo homau Tamai Tapu, he ui ki heʻemau Faʻē Tapu ko Malia, koeʻuhi ko e fetāʻaki fakaloloma ʻoku hoko ʻi homau māmani. ʻEiki Sēsū Kalisito, ko e kelekele naʻa ke foaki, kuo mau kei ai, kuo mau tau ai, kuo mau tala, ko mautolu naʻe ʻuluaki haʻu ki Palesitaine, pe ko ʻIsileli, pe ko Hepelū. Ka ko e kelekele ia ʻa e ʻAfiona naʻa ke ngaohi, pea ke tuku ke mau nofo ai. Tamai ʻOtua, ʻofa ke ongo atu ki loto tatauna e tangi mo e toʻe. Siʻi ngaahi tamai, siʻi ngaahi faʻē, kae fakaloloma he kuo mau sio mata tonu siʻemau ngaahi fānau ʻo nau lavelave noa pē, lavelavea noa pē mo mate ʻi he fakaaoao, mo e fakafahufahu, mo e fusi e mafai. Tamai ē, hangē ko e Saame naʻa mau hiva ʻaki, ʻEiki ē, ʻaloʻofa mai. ʻEiki ē, ʻaloʻofa mai. ʻEiki ē, ʻaloʻofa mai. ʻEiki ē, tali mai muʻa ʻemau kole ni. ʻEiki ē, ko eni ʻemau ngaahi fiemaʻu ʻoku mau lava ke mau fakahā atu ʻaki homau ngaahi leʻo. Ka kuo ke tokaʻimaʻananga ʻemau ngaahi fiemaʻu ʻi he fakatoitoi. Mau kole ke hanga muʻa ia ʻo foaki mai kiate kimautolu. Tuʻunga ʻi he hūfaki maʻongoʻonga ʻa hoʻo Faʻē ko Malia. ʻI he ʻaloʻofa Malia, ʻoku moʻui kalāsia, ko e ʻEiki, ko e ʻEiki, ko e ʻEiki. ʻIo, ki heʻetau feilaulau ni, he ko hamoutolu foki ʻa e feilaulau. ʻOtua homau Tamai pukepuke, ʻi hoʻo kakai ʻa e Laumālie. ʻEiki, hangai fofonga mai ki he ngaahi meʻaʻofa ʻoku mau ʻomi ki ho ʻōlita, ʻi he ʻaho ʻo Sangatoa Sālesi Tolomeo. Kuo ke tuku mai ia, ʻi he ko ha faʻifaʻitakiʻanga ʻo e vilitute mo e, ʻio mo e tokanga ki he ngaahi, ʻio fatongia fakatauhisipi. ʻE tuʻunga ʻi he ivi ʻo e feilaulau ni, ʻi he fakatauange ke mau mohu ʻi he ngaahi ngāue lelei. ʻOku mau kole ʻia Kilisto ko homau ʻEiki. ʻĀmeni. Tauange ke mau tauange ʻEiki. ʻI he ʻEiki ko hotau ʻOtua. ʻOku totonu mo taau ke tau fai pehē. Tamai Māfimafi mo moʻui taʻengata, ʻoku mau fai lelei maʻu ai pē pea mei he feituʻu kotoa pē ke fai ha fakamālō ki he ʻAfiona. ʻOku kolōliaʻia ʻa e ʻAfiona ʻi ho kau māʻoniʻoni, ʻio ko ha langilangi, ko e fakakalauni ho ngaahi meʻaʻofa. ʻIo ki heʻenau moʻui ʻi māmani, ʻoku ke fakafou mai ai kiate kimautolu, ʻio ha faʻifaʻitakiʻanga. ʻIo ki heʻemau komunio mo kinautolu, ʻoku mau lave ai, ʻio ki heʻenau, ʻio ʻofa fakakaumeʻa. ʻIo ki heʻenau hūfekina, ʻio ʻoku ke fakaivia ai ho siasi, ʻio mo fai homau maluʻi. ʻOku loto taha, ʻio, ʻoku fakalotolahiʻi ai kimautolu ʻe he kau fakamoʻoni, ʻio, ʻe he kau fakamoʻoni māʻoniʻoni. ʻIo, ke mau kapa atu ki he ikuna ʻoku nau nasi ai ʻa e pale ʻo e kolōlia taʻengata, tuʻunga ʻia Sēsū Kilisto. ʻIo, pea ko ia ai, ʻi he fakataha ʻi he motu kotoa ʻo e kau ʻāngelo, ʻio mo e kau māʻoniʻoni, ʻoku mau hiva ai pē ʻi ho langilangi, ʻoku mau pehē maʻu pē. ʻEiki, ko koe pē ʻa e Fungani Māʻoniʻoni, ko koe pē foki ʻa e Tupuʻanga Māʻoniʻoni Foʻake. Pea ko ia ʻoku mau tautapa hake ni ai kiate koe ke ke ʻafeitaulalo fakamāʻoniʻoni ʻa e ngaahi meʻaʻofa ni ʻaki pea ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. Ke koeʻuhi ka hoko ia ko e sino mo e taʻataʻa ʻo homau ʻEiki ko Sēsū Kilisto, pea ko e meʻatokoni fakalaumālie foki maʻa kimautolu. ʻI he ʻamanaki ke ne tukuange ʻe ia ia ki he pekia naʻa ne toʻo ai ʻa e mā mo ne fakafetaʻi, pea ne toki pakipaki leva ʻo fepaki ki heʻene kau ākonga mo ne pehē: Mou toʻo eni, Pea hili ʻa e kehekehe ʻenau taumafa, naʻa ne toʻo foki mo e ipu, ʻo ne toe fakafetaʻi ʻaʻana, pea ʻoange leva ki heʻene kau ākonga, mo ne pehē: Mou toʻo foki mo eni, pea mou inu kātoa mei ai, ko e ipu eni ʻo hoku toto, ko e toto ia ʻo e fuakava foʻou ʻa e lauikuonga pea taʻengata, ʻa ia ʻe foaki ʻe au kiate kimoutolu, pea mo e kakai kotoa pē, kae fakamolemoleʻi ai ʻa e angahala. Mou fai eni ko hoku fakamanatu. Ko e misitelio ʻo e tui. ʻEiki, ʻoku mau fakamanatu ʻa e pekia mo e toetuʻu ʻa ho ʻAlo. Pea ko ia ʻoku tuʻunga ai ʻemau momoʻi ʻaki ki he ʻAfiona ʻa e pane ʻo e moʻui pea mo e ipu foki ʻo e moʻui taʻengata. Pea ʻoku mau toe fakafetaʻi foki kiate koe, koeʻuhi ko e ʻafioʻi ʻa e ʻAfiona, ʻo tuku mai ke mau ʻunuʻunu atu ke fai hoʻo tauhi ʻi he lotolotonga ʻo ho ʻAuʻeiki. Pea ʻoku mau toe kole mamahi atu foki, ke lotolotoʻi ʻe kimautolu ʻa e 2021, ke tuʻunga ʻi he ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke lea ʻa e sino mo e taʻataʻa ʻo Kalaisi, ʻa ia ʻoku hāmelepina ke mau kaungā tali fakataha. ʻEiki, ke ke hangai fofonga ʻi he moʻui ʻa e Siasi, ʻa ia kuo tau mafola atu ʻi he funga ʻo māmani, koeʻuhi ke tupulekina ai pē ʻa e feʻofoʻofani ʻi hono kakai. Ke pehē ki homau Tuʻi Tapu ko Falakiko, kaeʻumaʻā homau ʻIkosikopo ko Stephen Melo, faʻahinga tapu, pea mo kimautolu ni hono kātoa. ʻEiki, ke ke hangai fofonga. ʻEiki, ke ke ʻafioʻi homau kāinga ko ē kuo nau toki mālōlō, pea ʻamanaki ke toetuʻu, kaeʻumaʻā e kāinga pekia kope, he koeʻuhi ke nau mātā ai ʻa e hūngia ʻo ho fofonga. ʻAfioʻi mai foki kiate kimautolu ni hono kotoa. He koeʻuhi ke mau kaungā maʻu ai ʻa e moʻui taʻengata, fakataha mo Malia ko e Faʻē Tāupoʻou ʻa e ʻOtua, mo e kau ʻaposetolo monūʻia, ʻa Sangato, ʻa Sālesi Polomeo, kaeʻumaʻā e kau māʻoniʻoni kotoa pē ne nau fakahōifua ʻa e ʻAfiona ʻi lalo ni, mau fakaviviki ai koe pea mo tukulōlia ki ho ʻAfio tuʻunga ʻi ho ʻAlo ko Sēsū Kalaisi. Pea ʻoku ʻiate ia, fakataha mo ia, ʻo tuʻunga ʻiate ia, ʻe ʻOtua ko e Tamai Mafimafi, fakataha mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa e mana kātoa mo e ngeia mo e lāngilangi, ʻa e ʻAfiona ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻEiki, ʻoku mau tangi atu ke fakahaofi ʻa kimautolu mei he ngaahi kovi kotoa pē. ʻAfeitaulalo ke toka ai pē ʻa e melino ʻi he lotolotonga ʻo homau ngaahi ʻaho. Pea tuʻunga ʻi he tokoni mai ho ʻaloʻofa, tauange ke mau nofo tauʻatāina ai mei he angahala mo e faingataʻaʻia kotoa pē. ka mau nofo talifaki ai pē, ʻi he toe hāʻele mai ʻa homau Fakamoʻui ko Sēsū Kalaisi. Ke ʻoua ʻo mai pē, taʻengata, taʻengata. ʻEiki Sēsū Kalaisi, naʻa ke folofola ange ki hoʻo kau ʻaposetolo ʻo pehē, ʻOku ou ʻoatu maʻa kimoutolu ʻa e melino, ko haʻaku melino ʻoku ou foaki atu maʻa kimoutolu. Ke ʻoua naʻa ke ʻafio ki heʻemau ngaahi angahala ka ki he tui ʻa hoʻo ʻEkalesia, pea ke tuku mai muʻa maʻa kimautolu ʻa e melino mo e uouangataha ʻo ho puleʻanga, ʻa ia ʻoku ke ʻafio mo pule ai ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĀmeni. Tauange ke ʻafio ʻiate kimoutolu ʻa e ʻEiki. Kāinga, ke tau feʻofoʻofani muʻa ʻi he melino ʻo Kalaisi. Ko eni ʻa Sēsū ʻa e tauhisi lelei, ʻa ia ʻoku ne fua ʻo ʻave ʻa e angahala ʻa māmani. ʻE monūʻia ʻa e kau taua ʻoku fakaafeʻi ki he kātoanga ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Fakamālō atu hoʻomou kei kātaki. ʻOku taimi pē ke tau misa, ʻa e pō ʻaho, ʻikai, ʻa e 12. Pea ʻoku ou fetoʻi faingamālie ko eni, ke u fakafofonga atu e Palesiteni, ʻa e fakamālō, ʻoku lava lelei ko e ngaahi ʻuluaki, ʻo e kātoanga e ʻaho ni. Fakamālō kia Pātele, ʻe fatongia mamafa, ʻoku ne fusia e ʻaho ni, ʻe mahuʻinga taha. Fakamālō ki he taimi ʻoku ne meʻa mai ʻo kau fakataha mo kitautolu. ʻOku ʻi ai e fiefia makehe, ʻoku nau tau sio, tau kai e peleta. Siʻi ongo tamai ko eni, maʻamoutolu, ko e leka, maʻamoutolu, siʻi ngaahi fofonga ʻi faʻē, ʻoku lava mai ki Saione, pe ko fē pē fungavaka, ʻe ʻalofa mei ai. Pea tau fakataha ki he ʻaho ni, tau fai e fakafetaʻi, fakavīkiviki ki he ʻEiki ko hotau ʻOtua. Ko e toe ʻa e polokalama, ʻoku ou fie fakaafeʻi e Sekelitali, ke kātaki muʻa ke meʻa mai ki muʻa ke introduce nounou pē kitautolu ki he polokalama ʻoku hoko atu. Mālō. ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ko e fakaafeʻi kotoa kimoutolu ke mou kātaki ka mou meʻa atu ki he holo ʻi he mui pē tafaʻaki ke tau hoko atu ki he konga hono ua ʻo e polokalama ʻo e ʻaho ni. Ko ia pē, mālō. Manatu atu pē kapau ʻoku fakatomala ʻi he lahi pē ʻi he tafaʻaki. ʻE ʻosi ko eni ʻoku fai mai. Kole atu, toʻo atu pē, ʻa ko e meʻa pē ʻe kole mai ko e kole mai. Ko e ʻasi mai fakamālō. ʻIo ke Vavaʻu kotoa pē ʻoku ʻi heni. ʻIkai ke u lau hingoa. Ka ko e meʻa pē ʻoku talaange ʻe Vavaʻu, ko e kakai ne fakaʻofoʻofa honau maʻanga, ē? ʻA ia ko e maʻu pē mai, ʻa ko e hingoa ia ʻe mai Vavaʻu, ko e meʻa naʻe ʻi ai e kuonga naʻe puleʻi ʻa Vavaʻu ia, pe naʻe kau ia, ʻa ko e konga ia ʻe taha ʻi he Haʻamoa. Ngaahi hingoa ko ē ko e Neiafu, ko e Ofi, ko e Haʻamoa, ē? Pea ʻa ia ko e ʻuhinga ko eni ko e mai Vavaʻu. Ko e kakai ne fakaʻofoʻofa taʻengata. ʻI he fakavavau, fakavavau. Ko e kakai ne fakaʻofoʻofa honau ʻulungaanga. Ko ia ai ʻosi ko eni Falaleu. Ē? Tauhi pē ʻa e foʻi fakaʻofoʻofa ko ia. Ē? Tauhi pē ʻa e fakaʻofoʻofa ko ia. ʻO nuku, ʻo fea nuku. Ē? Tala e mai ko ia. Ē? Tauhi pē mai tau, ia, ʻa e mahalo ko e tau ʻulungaanga lelei ʻa e toa, tau tolu, tolu, kei. Te ne hanga tokoaki mai ai ʻa e kau mātuʻa. Ka ko e tau ʻulungaanga, ʻio, kau ko. Pea siʻi fakamālō atu, ʻio, ka Lōpeti, toʻu ko e ko Lōpeti, ē? Soane, hoki ki, ʻio, kia ʻIo, ka tuko, ē? Ka mo e ngaahi, ʻio, ko e ngaahi faʻē, ka pē ʻo te fakamālō, ko e fakalāngilangi. Leo mau fehokotaki, ʻa kimautolu ko eni ʻa e Falaleu Liki, ē? Leo mau ʻulungaanga ko eni, ko e anga mau, ē? Mau kole atu, ē, kau tau mau, ē? Kaikai, ala, katoa. Ke ʻalu atu ʻo ʻapi. ʻO ʻalu mai si palai mai ko. ʻIo siʻi fakamālō atu maʻa e kōmiti. ʻIo ko e sekelitali ʻo e kau paʻanga, ka pē ko maʻa e palesiteni ʻo e vaka. Pea mo e faihiva. Ē? Pea ko kimoutolu ko ena ko e kau tauhi. ʻI he vahe ko e kau tauhi ko e. Ko e taha pē ko eni ko e, ē? Ne fakahoko mai pē mai Soane. ʻA ia ko kimoutolu ko ena, naʻe ʻikai ke mou kau ko ena ko e ki he misa ko e kau tauhi ʻi he ʻaho ko eni. Mou ʻalu ai pē. Ē? Pea naʻa ku hanga pē ʻo fai mai tau tapa ko e ngaahi ʻo tau tete ko eni ʻo tala atu siku. ʻA ia naʻe ʻi ai ha ʻIo, ha mou fonga kui naʻa mou sanga tamate ha pātele. Ko e taha leo mo e papā. Ia, sikai lelei pē, so, okay. Pē ai pē. Fakamālō.